je auto nanjušio pas, tad su i mene odveli u aps. Nisam ni lago, nisam se skrivo, nisam ni druge zavaljivo. Rekao sam istinu, rekao sam sve, kako me siste, pokaju se. Divo sam travu i to malu, htio bi trahat u jebeni vakat. Hvala ti, gospodine, za 3 kile, 3 godine. Kada je stao jebeni rat, uz dan broj 7, 3. kat, u slavnu bitku, uz trube konfete, ja stari žena i 3. dijete. Nego se snašao, rekla mi ona, u tom bitnom ode auto kao ona. I kako reći vlastitoj djeci, kad pitaju džesu, kormiti i keksi. Hvala ti, gospodine, za 3 kile, 3 godine. Odelo me ko da sam Escobar. Sjevaju klicevi od novina, oni što mazduše i hep, nisu ni blizu zvijezde ko ja. Miralem Čengić iz stana 7, 3. kat. Za tobom hvala za fair suđenje, mogla sam dobit 4 i 5. Kao oni što na ženino ime milione gotovine od državne firme. Htio sam samo sredit stan, nabavit novi namještaj, ženi pokazat svoj poslovni duh i za dobre palove njuh. Hvala ti, gospodine, za 3 kile,